Ciao a tutti, vi saluto nel nome di Gesù Cristo, che il Signore vi benedica, che il Signore vi benedica, che il Signore vi benedica. E ancora un buongiorno per ognuno di noi, soprattutto noi che siamo in vita. Ok, c'è già qualcuno che si sta connettendo. Che Dio vi benedica, che Dio vi benedica. Gloria al Re dei Re, gloria al Signore dei Signori, gloria all'Alfa e l'Omega. In questa domenica speciale, in questa domenica meravigliosa, siamo pronti per rendere gloria a Dio. Sì, ok, vi state connettendo. Ciao a tutti, ciao a tutti. Condividete la diretta, se riuscite, condividete affinché altre persone possano partecipare con noi, affinché altre persone possano glorificare il Signore con noi, affinché altre persone possano glorificare Dio insieme a noi. Che il Signore vi benedica. Ok, aspetto ancora che qualcuno possa entrare. Intanto mettiti in attitudine di adorazione. Magari è tutta la settimana che non passi un momento nella presenza di Dio, magari è tutta la settimana che non passi, non canti per il tuo Signore, che non adori il Re dei Re, magari sono troppi giorni, hai avuto da fare, sei stato distratto. Questo è un momento che ti è dato, non perdere tempo, è un momento che ti è dato per metterti ancora davanti alla sua presenza. Ciao fratello Didier Kunganga, che il Signore ti benedica, che il Signore ti benedica la tua casa e la tua famiglia. Cominceremo adorando Dio. Mettiti in posizione, inizia già a pregare lì dove sei e a glorificare il Signore. Comment ne pas te louer, Jésus?
perfettità. Non siamo esseri perfetti, ma Lui ci porta alla perfezione. Lui ci rende perfetti. Lui ci aiuta ad aspirare alla perfezione. È il Dio che ci porta di gloria in gloria. Inizia a glorificare il Signore dei Signori. Alleluia. De gloire en gloire, de gloire en gloire, tu m'emmènes, dans les profondeurs de ta sainteté.
che pregassimo insieme. Sai, la Bibbia dice che Dio è lento alla collera ma ricco in bontà. Le Seigneur est lent à la colère. Il est bon, il est très bon. E adesso stiamo in un momento in cui stiamo per tornare in chiesa. C'est un moment où nous allons rentrer célébrer nos cultes. Il confinamento è praticamente finito Nous allons déconfiner. e torneremo alla vita normale. Nous aurons notre vie normale. Ma come ho detto prima, Comme je disais avant, Dio è lento alla collera. il est lent à la Dio colère. è stato lento a tutte le volte che non hai pregato. Toutes les fois que tu n'as pas adoré, le Seigneur était lent. Dio non si è arrabbiato tutte le volte che tu non hai pregato. Le Seigneur ne s'est pas fâché parce que tu n'as pas prié. Tutte le volte che non ti sei comportato bene. Toutes les fois que tu t'es mal comporté, Tutte le volte che hai peccato. toutes les fois que tu as péché, Tutte le volte che non l'hai rispettato. toutes les fois que tu n'as pas respecté, Ma ti ha tenuto in vita comunque. mais il t'a encore donné le souffle de Ci sono vie. delle persone che hanno pregato più di te. Il y a des personnes qui ont prié plus que Ci toi, sono delle persone che si sono santificate più di qui se te. sont sanctifiées plus que Ci toi, sono delle persone che hanno onorato i loro qui genitori ont più di te. honoré leurs parents plus que toi. Ci sono delle persone che hanno digiunato più di quanto Il y tu a hai des personnes fatto. qui ont jeûné plus que nous, Ma non sono rimaste in vita. mais elles sont mortes. Sono morte. Elles sont mortes. Dio è stato buono con te. Mais pour toi, Dieu t'a fait grâce. Non in base alle tue opere, Non parce que tu étais bien comporté, ma per la sua grazia. mais parce qu'il t'a fait tout simplement Perciò grâce. ti invito a pregare con noi Alors je voudrais que nous puissions prier e a ringraziare il pour Signore être reconnaissant, le remercier, perché ti ha tenuto in vita tout simplement parce que tu as la e vie. perché non hai fatto niente per Tu n'as meritarlo, rien fait pour mériter ma cela, è stato Lui che l'ha deciso. mais c'est lui qui a décidé. Dove sei, comincia ad innalzare la tua Là où voce tu es, commence à élever ta e a voix ringraziare il Signore per seulement pour questo. être reconnaissant et le Prega remercier. insieme a noi. Prions ensemble, remercions le Seigneur, le roi des gloires, en qui il n'y a point d'ombre de variation. Remercie le Seigneur, celui qui a encore donné le souffle de vie, celui en qui il n'y a point d'ombre de variation. Nous avons besoin de toi, Seigneur Jésus. Nous élevons, nous glorifions, nous t'aimons, Jésus-Christ. Nous voulons, Seigneur, ce matin, être reconnaissants. Nous voulons ce matin être reconnaissants. Nous sommes reconnaissants que tu nous as gardés en vie. Nous sommes reconnaissants que tu nous as donné la paix. Nous sommes reconnaissants que tu nous as donné la force. Nous sommes reconnaissants, Seigneur. Nous voulons élever nos voix pour te dire que nous sommes reconnaissants. Nous voulons élever nos voix, Seigneur, et nous élevons nos voix. Nous sommes reconnaissants, Seigneur. Nous sommes reconnaissants, oh mon Dieu. Nous sommes reconnaissants ce matin. Nous sommes reconnaissants, Seigneur. Nous sommes reconnaissants ce jour parce que toi, tu nous as fait grâce. Merci, oh Jésus-Christ. Nous te faisons des prières d'actions de grâce. Nous élevons nos voix, Seigneur. Que ce parfum monte vers toi. Oh, merci à toi. Oh Seigneur, merci mon Dieu, mon roi, pour ta clémence. Merci pour ton amour, Seigneur. Toi qui nous as aimés le premier. Oh mon Dieu, nous sommes reconnaissants. Yeah.
Un applauso per colui che ha iniziato con te, ma non è la fine. Anche se tu ti trovi nella valle dell'ombra della morte, c'è un soccorso. Il buon pastore è lì con la sua verga ti sostiene. Alleluia. Gloria al Signore, gloria al Re dei Re. Grazie ad ognuno di voi che siete stati con noi in questo momento di adorazione. Ora riceveremo la parola di Dio. Che il Signore vi benedica. Nous allons prier. Pregheremo. Nous allons demander au Seigneur de nous parler Chiederemo al Signore di parlarci en ce beau dimanche in questa bella où domenica nous avons encore le souffle de in vie. cui abbiamo ancora il soffio di vita. Nous allons demander au Seigneur Chiederemo al Signore d'accompagner chaque moment, chaque minute, di accompagnare ogni momento, ogni minuto, parce que c'est à lui que nous devons rendre gloire. perché è a Lui che dobbiamo rendere gloria. La parole de Dieu La parola di Dio est importante pour nous. è importante per noi. Voilà, nous sommes là Ecco, noi siamo qua pour devenir encore forts. Elle construit nos vies. per diventare ancora forti ed essa costruisce le nostre vite. Nous allons demander au Seigneur de nous parler. Chiederemo al Signore di parlarci. Nous allons prier, dire au Seigneur de nous parler. Nous sommes reconnaissants Siamo riconoscenti d'être encore en vie. di essere ancora in vita. Nous sommes reconnaissants Siamo riconoscenti d'avoir repris les activités. di aver ripreso le Nous sommes attività. reconnaissants. Siamo Toi qui riconoscenti. as encore ton travail, tu es reconnaissant. Tu che hai ancora il tuo lavoro, sii Et toi qui as riconoscente. perdu ton travail, Tu che hai perso il lavoro, mais tu n'as pas perdu ton Dieu. ma non hai perso il tuo Donc Dio. nous sommes reconnaissants parce que tout ce qu'il permet, c'est bon. Quindi siamo riconoscenti perché tutto ciò che permette Voilà, nous è sommes là, buono. Seigneur, parle-nous. Ecco, siamo qua, Signore, Ce qui parlaci. n'est pas de l'humain, que ça soit loin de nous, mon Dieu, mon roi. Tutto ciò che è dell'umano che sia lontano da noi nel nome di Gesù Ouvre ce Cristo. moment, Seigneur, avec ton amour. Copri questo momento col tuo amore. Donne-nous un entendement supérieur qui vient de toi. Dacci una comprensione superiore che viene da te. Seigneur, tu es bon pour nous. Signore, sei buono per noi. Tu es bon pour nous, Seigneur. Sei buono per noi, Nous laissons ce Signore. moment entre tes saintes mains. Lasciamo questo momento nelle tue sante Au nom de mani. Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo. nous avons ainsi prié. Abbiamo così pregato. Nous disons Amen. Diciamo Amen. Bonjour, bonjour. Buongiorno, Je buongiorno. vous salue dans le nom merveilleux et puissant de Jésus-Christ, Vi saluto nel nome meraviglioso e potente di Gesù Cristo, celui en qui il n'y a point d'ombre de variation. colui in cui non c'è ombra di variazione. Dieu ne va pas changer, Dio non cambierà, Dieu ne peut pas être contaminé. Dio non può essere contaminato Et nous sommes là e noi siamo qua parce que lui l'a encore permis, perché Lui ha ancora permesso, il a donné encore la force, ha dato ancora la forza, il a donné encore son souffle. ha dato ancora il La soffio. première bénédiction que nous avons, c'est avoir le souffle. La prima benedizione che abbiamo è avere il soffio. Une bonne différence que nous avons avec les animaux. Una buona differenza che abbiamo con gli Les animali. animaux sont créés par la parole, Gli animali sono creati dalla parola. mais nous sommes créés par la parole et par le souffle. Noi siamo creati dalla parola e il Donc parce que nous soffio. avons une partie de Dieu. Perché abbiamo una parte di Dio. Et Dieu est en nous, il dit à son image nous sommes. E Dio è in noi e siamo alla sua immagine. Alléluia. Alléluia. Alors ce matin, nous allons partager Questa mattina condivideremo être bon et fidèle pour Dieu. essere buoni e fedeli per Dio. Qu'est-ce que cela signifie? Cosa significa? Tant de fois, nous sommes des fidèles à l'église. Tante volte siamo fedeli in On chiesa aimerait bien qu'on dise que nous sommes des fidèles. e ci piace quando ci dicono che siamo fedeli Et on aime bien qu'on dise que nous sommes bons. e ci piace quando dicono che siamo buoni. Mais quand on dit, pour que Dieu te dise que tu es bon E perché Dio ti dica che tu sei buono ou tu es fidèle, o sei fedele, qu'est-ce que tu dois avoir en toi? cosa devi avere in te? Nous allons prendre la parole de Dieu. Prenderemo la parola di Nous Dio. allons prendre Luc 19 Luca 19, à partir du 13e verset jusqu'au verset 27. dal versetto 13 fino La lecture est un al peu versetto longue. 27. Mais soyez patients. La lettura è un po' lunga, ma siate pazienti. Luc 19 Luca 19, à partir du 13e verset. dal versetto Et 13. nous allons lire jusqu'au 27e Leggeremo fino al 27 pour comprendre un peu cette histoire. per capire un po' la storia. Le 13e verset. Versetto 13. Il appela 10 de ses serviteurs, Chiamati a sé 10 suoi servi, leur donna 10 mines diede loro 10 mine et leur dit, e disse loro: faites valoir
jusqu'à ce que je revienne. Fatele fruttare fino al mio ritorno. Mais ses concitoyens les haïssent. Or i suoi concittadini lo Et odiavano ils envoyèrent une ambassade après lui e gli mandarono dietro degli ambasciatori pour dire, per dire: nous ne voulons pas que cet homme règne sur nous. non vogliamo che costui regni su di noi. Lorsqu'il fut de retour, Quando fu tornato, après avoir été investi de l'autorité royale, dopo aver ricevuto l'investitura del il regno, fit appeler auprès de lui les serviteurs auxquels il avait donné l'argent, fece venire quei servi ai quali aveva consegnato il denaro afin de connaître comment chacun l'avait fait valoir. per sapere quanto ognuno avesse guadagnato mettendolo a frutto. Le premier vint Si presentò il primo e disse: et dit, Seigneur, ta mine a rapporté 10 000. Signore, la tua mina ha fruttate altre 10. Il lui dit, Il re gli c'est disse: bien, va bene, bon serviteur, servo buono, parce que tu as été fidèle en peu de choses, poiché sei stato fedele nelle minime cose, reçois le gouvernement de 10 villes. abbi potere su 10 città. Le second vint et dit, Poi venne il secondo dicendo: Seigneur, ta mine a produit 5 mines. la tua mina, Signore, ha fruttato 5 mine. Et lui dit aussi, E gli disse anche questo: toi aussi, e tu sii sois établi sur 5 villes. capo di 5 città. Un autre vint Poi venne un altro che et disse: il dit, voici ta mine. Signore, ecco la tua mina J'ai gardé dans un linge, che ho tenuta nascosta in un fazzoletto, car j'avais peur de toi parce que tu es un homme sévère. perché ho avuto paura di te che sei un uomo duro. Tu prends ce que tu n'as pas déposé Tu prendi quello che non hai depositato et tu moissonnes ce que tu n'as pas sémé. e mieti quello che non hai seminato. Et il lui dit, Il re gli disse: je te juge sur tes paroles, Dalle- méchant serviteur. dalle tue parole ti giudicherò, servo malvagio. Tu savais que je suis un homme sévère. Tu sapevi che io sono un uomo duro, Prenant ce que je n'ai pas déposé che prendo quello che non ho depositato et moissonnant ce que je n'ai pas sémé. e mieto quello che non ho seminato. Pourquoi donc n'as-tu pas mis mon argent dans une banque Perché non hai messo il mio denaro in banca? afin qu'à mon retour, Affinché al mio ritorno je le retirasse avec un intérêt? io l'avrei riscosso con l'interesse. Puis il dit à ceux qui étaient là, Poi disse a coloro che erano presenti: ôtez-lui la mine et donnez-la à celui qui en a 10. toglieteli la mina e datela a colui che ha 10 mine. Ils lui dirent, Seigneur, il a déjà 10 mines. Gli dissero: Signore, egli ha già 10 mine. Je vous l'ai dit, on donnera à celui qui a. Io vi dico che a chiunque ha sarà dato, Mais à celui qui n'a pas, ma a chi non ha on ôtera même ce qu'il a. sarà tolto anche quello che ha. Au reste, amenez ici mes ennemis E questi miei nemici, qui n'ont pas voulu che non volevano que je régnasse sur che eux, io regnassi su di loro, et tuez-les en ma présence. conduceteli qui e uccideteli in mia presenza. Que le Seigneur accompagne sa Che il parole. Signore accompagni la sua parola. Nous allons partager quelque chose de spécial que nous lisons dans ces versets. Condivideremo qualcosa di speciale che leggiamo in questo versetto. J'aimerais bien y aller piano piano, comme on dit en italien, au début pour qu'on comprenne. Vorrei andarci piano piano affinché possiamo capire. Donc le Seigneur va laisser 10 mines. Il Signore ha lasciato 10 mine. C'est très peu parce que beaucoup nous connaissons l'histoire des talents. È molto poco, tanti conoscono la storia dei talenti. Un talent vaut 100 mines. Un talento vale 5 mine. Donc une mine c'est petit vraiment. Quindi una mina è pochissimo. Pour comprendre, donc celui qui avait pris 5 talents, on lui avait donné 500 mines. Quindi colui che aveva 500 talenti aveva 5 talents. 5 talenti aveva 500 mine. Ici le Seigneur va laisser 10 mines, Qui il Signore ha lasciato 10 mine, mais on a l'explication seulement de 3 personnes qui justifient les 3 mines. ma abbiamo soltanto la spiegazione di 3 persone che giustificano 3 mine. C'est-à-dire 7 personnes n'ont même pas de justification, ils n'ont ni caché, ni fait rien, ils ont bousillé. Quindi vuol dire che 7 persone hanno sprecato. Voilà l'image de l'Église en ce jour. Ecco l'immagine della Chiesa in questo Le giorno. 30% se préoccupe de l'Église. Il 30% si
preoccupano della Et Chiesa. parmi les 30%, 1%, ça, non pas 1%, les 30% se préoccupent. Parmi les 30%, 10% ne font rien avec leur talent, leur mine. E nel 30%, 10% non fa niente col talento o mina. Et donc, les 70% continuent seulement à se lamenter. Quindi il 70% delle persone si lamenta e basta. Et maintenant, le Seigneur, il trouve des personnes Ora il Signore trova delle persone qui étaient déjà des serviteurs. che erano già La servitori. Bible dit, il a pris ses La serviteurs, Bibbia dice che ha preso i suoi il a servitori, donné 10 000. ha dato 10 mine. Vous savez, Dieu donne l'opportunité à tout le monde. Sapete, Dio dà l'opportunità a tutti. Le premier revint, il dit, Seigneur, tu m'as donné 1 mine, j'en ai gagné 10. Il primo è venuto e ha detto: il Signore mi ha dato 10 mine e ne ho guadagnate altre 10. Et le Seigneur va dire, E il Signore dirà: tu es bon sei un servo buono et fidèle. e fedele. Je vais t'établir. Io ti stabilirò. Alors c'est ça le thème que nous avons cet après-midi. E questo è il tema che abbiamo questo pomeriggio. Celui qui a travaillé, qui a eu le fruit. Colui che ha lavorato, che ha fruttato. Le Seigneur l'appelle bon et fidèle. Il Signore l'ha chiamato buono e fedele. Être fidèle pour Dieu, Essere fedeli per Dio c'est produire. vuol dire produrre. Être fidèle pour Dieu, Essere fedeli ce per n'est Dio pas avoir des choses que tu as la grâce. Nous tous, nous avons la grâce d'avoir une mine. Cette mine-là, c'est le souffle de vie. Quella mina è il soffio di vita, La première grâce que nous avons. la prima grazia che noi Mais abbiamo. quand le Seigneur vient, Ma quando il Signore viene, qu'est-ce que tu en fais de ton souffle? cosa ne fai del tuo Celui qui soffio? ne produit pas. Colui che non produce, Alléluia, suivez-moi bien. alleluia, seguitemi Celui qui ne bene. produit pas, Colui che non le produce, Seigneur ne peut pas l'appeler bon et fidèle. il Signore non può chiamarlo buono e Loin de fedele. nous l'esprit de la grâce, je suis sur la grâce de Dieu, je ne fais rien. Lontano da noi lo spirito per cui diciamo sono sotto grazia, quindi non faccio niente. Déjà quand tu as le souffle de vie, tu as les opportunités comme tout le monde. Già quando hai soffio di vita hai l'opportunità che hanno tutti. Aujourd'hui dans nos églises, Oggi nelle nostre nous chiese avons des personnes qui ont chacun sa mine, abbiamo persone che hanno ognuno la propria mina, mais personne ne produit. ma nessuno produce. J'espère que quelqu'un me comprend. Spero che qualcuno mi capisca. À chacun de nous une mesure. Ad ognuno di noi una misura. Dieu n'est pas méchant. Dio non è cattivo. Il n'a pas dit au second Non ha detto al secondo que pourquoi tu as produit 5, tu n'as pas fait 10 comme le premier. perché non hai prodotto solo 5, non hai fatto 10 come il primo. Dieu aime qu'on travaille selon notre capacité Ah, parce Dieu- qu'il connaît la capacité qui est en nous. A Dio piace che noi lavoriamo secondo le nostre capacità, Nous perché devons conosce le développer capacità les- che sono in noi. Nous devons développer les choses selon nos capacités. Dobbiamo sviluppare le cose secondo le nostre capacità. Bien aimé, si tu ne développes pas les capacités qui sont en toi, Carissimo, se tu non sviluppi le capacità che sono in te, tu deviendras jaloux. diventerai geloso. Tu deviendras très jaloux même. Diventerai molto Et je geloso. disais, tu deviendras exagérément jaloux. Diventerai esageratamente Parce que geloso. ton problème, Perché il tuo problema, tu crois que la production de l'autre, c'est ta tu production. pensi che la produzione dell'altro è la tua produzione. Chacun de nous doit produire. Ognuno di noi deve produrre. Dieu définit un fidèle, celui qui produit. Dio definisce un fedele colui che produce. Mais nous, nous définissons un fidèle, celui qui vient dimanche, il est assis, il chante, il est digne. Ma noi Non, invece le definiamo fidèle, c'est celui qui produit. Noi definiamo fedele quello che si siede alla domanda e Nathanaël domenica e canta a è fedele. la grâce d'avoir les mains pour jouer à la guitare. Il fedele Pour colui Dieu, che il doit produce. produire des chants. Nathanael ha la grazia di suonare bene la chitarra, quindi deve produrre un Donc qualcosa. Nathanaël ne peut pas rester que moi j'ai la grâce, moi j'ai la grâce Dieu. Non, c'est dans ce qu'il a dans ses mains qu'il sera établi. Non può Amen. dire solo io ho la grazia, ma ciò che lui ha nelle sue mani deve essere prodotto. J'aime Dieu, vous savez pourquoi? Io amo Dio, sapete perché? Le gars en question était déjà dans la ville, il habitait. Il ragazzo in questione era già nella città e ci abitava già. Et j'aime ça, ma soeur Posel. E io amo questo, sorella. Mais Jésus maintenant va lui dire, Gesù gli ha detto: maintenant tu seras établi. tu sarai stabilito En ora. italien c'est écrit, Ade sovra hypothèque. In italiano c'è scritto ora Tu avrai peux rester potere. dans une ville. Puoi essere già in una città. Tu peux vivre quelque part. Puoi vivere da qualche parte. Tu peux vivre dans un mariage Vivere in un matrimonio où tu n'as jamais été établi. dove non sei mai stato Tu peux stabilito. vivre dans un travail Puoi vivere in un où tu n'as lavoro jamais été établi. in cui in realtà non sei mai Tu peux stato vivre dans stabilito. une ville Vivere in una où tu n'as città jamais été établi. in cui non sei mai stato L'établissement dépend de ta production. La stabilità dipende dalla Je tua disais, produzione. l'établissement dépend de ta La production. stabilità dipende dalla tua Tu produzione. as le pouvoir dans la vie Hai il potere nella parce que vita. tu as produit. Perché tu hai prodotto. Toi, tu ne produis pas, mais tu veux le pouvoir. Tu non produci, ma vuoi il Je potere. voudrais te dire quelque chose. Vorrei dirti Il y a qualcosa. une différence entre un touriste et un résident. C'è una differenza Le tra un touriste turista e un vient, il n'a residente. pas de résidence. Il turista viene e non ha Il residenza. vient pour
visiter. viene per visitare. Ceux qui visitent, Ciò che ils visita étaient là quand les gens prenaient les mines. erano lì quando le persone Ils ont prendevano seulement le mine. visité. Hanno solo Mais visitato. les résidents, Ma il a produit, on lui a prodotto, donné la e résidence. gli hanno dato la On lui a dit dans residenza. cette ville, E gli hanno detto tu in vas questa régner. città tu regnerai. Jésus a vu que c'était trop peu régner dans une ville. Gesù ha visto che c'erano troppi pochi che regnavano in Non, una lui, città. c'était trop peu pour lui régner dans une Era ville. troppo poco per lui regnare in una città. Et tu vas régner dans 10 villes. Et E Jésus, gli ha detto regnerai in 10 città. il va travailler dans 10 communes. Il y a des versions où c'est écrit, il était le chef de 10 communes. C'è una versione in cui c'è scritto che era il Est-ce que capo di quelqu'un me 10 suit? comuni. Qualcuno mi Si insegna. nous suivons nos vies, Se noi prestiamo attenzione alle nostre vite, nous voulons toujours être établis quelque part. noi vogliamo sempre essere stabiliti da Que mon qualche mariage parte. soit bien établi. Che il mio matrimonio Que sia j'ai ben un travail stabilito. bien établi. Che io possa avere un Que lavoro j'ai ben des enfants qui stabilito. sont bien Io établis. voglio figli ben stabiliti. Cet après-midi, je te dis, Questo pomeriggio io ton, ti dico ton établissement dépend de ta che production. la tua stabilità dipende dalla tua Que la produzione. grâce ne te trompe Che pas. la grazia non ti Tu as inganna. la grâce, Hai la grazia. mais la grâce doit produire. Ma la grazia deve produrre. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Jésus définit Gesù definisce le fruit de notre travail, il frutto del nostro le lavoro, gain de notre il travail. guadagno del nostro Il lavoro. dit cela définit la fidélité d'un homme. E dice che questo definisce la fedeltà di un uomo. Celui qui est bon et fidèle, Colui che è buono e fedele. celui qui est bon, Colui che è buono. parlons d'abord de celui qui est bon. Parliamo prima di colui che è Celui buono. qui est bon, Colui che è buono il aime son prochain. ama il prossimo. Donc il produit ce qu'il a Quindi produce ciò pour che que son ha prochain en bénéficie. affinché il suo prossimo possa beneficiare. Et celui qui est fidèle, E colui che è fedele c'est celui qui travaille è colui che lavora pour respecter son per chef. rispettare il suo capo. Être bon, c'est aimer son prochain tout simplement. Essere buono è amare il prossimo. Celui qui aime son prochain Colui produit. che ama il prossimo produce. Alléluia, alléluia, alléluia. Alleluia, alleluia. Celui qui est fidèle, Colui che è fedele c'est celui qui est un bosseur. è colui che è un lavoratore. Un Un bosseur. lavoratore. Vous savez, vous aimez bien appeler les gens des boss. Sapete, vi piace chiamare la gente boss. Celui qui est boss, c'est parce qu'il est bosseur. Colui che è boss è perché è colui che Vous, vous lavora. croyez que celui qui est boss, c'est celui qui met les lunettes noires. Colui che è chiamato Non, boss celui qui est perché è boss, lavoratore. c'est celui qui est un Non è bosseur. perché mette gli occhiali neri, ma La colui che è chiamato fidélité boss è pour perché Dieu, lavora. c'est être La bosseur. fedeltà per Dio è essere lavoratore. La fidélité, ça signifie La fedeltà celui qui significa exécute les transactions d'affaires. colui che esercita Les transactions d'affaires. le transazioni. C'est ce qu'en grec on appelle le pistos. Colui che che chiamiamo in inglese pistos. Et non, in greco. Ah, in greco. Celui qui exécute les ordres. Colui che Exécute les ordres. esercita gli ordini. Celui qui accomplit ses devoirs. Colui che compie i suoi doveri. Celui qui est digne de confiance. Colui che è degno di fiducia. Celui qui fait confiance aux promesses de Colui Jésus. che fa fiducia alle promesse di Celui Gesù. qui est convaincu que ce que le maître a donné, ça peut produire. Colui che è convinto che ciò che il maestro ha dato può produrre qualcosa. Voilà pourquoi même dans un couple, Ecco perché in una quand on dit coppia, qu'une femme ou un homme est fidèle, quando si dice che una donna o un uomo sono fedeli, c'est tout simplement parce qu'il a compris ce que le contrat a dit. è semplicemente perché compie ciò che il contratto Le ha chef detto. a dit prenez ces mines et produisez. Il capo ha detto prendete queste mine e Vous producete. discutez. Ma voi discutete. Vous n'avez pas produit, Non avete mais prodotto, vous voulez l'établissement. ma volete la stabilità. Être fidèle, Essere fedeli c'est se faire un ami. è farsi un amico. Être infidèle, Essere c'est un infedeli problème. è un problema. Celui qui produit sera établi. Je Colui che répète, produce sarà stabilito, ripeto. celui qui produit sera établi. Colui che produce sarà stabilito. L'établissement que tu cherches, je répète, dépend de ta production. La stabilità che cerchi dipende dalla tua produzione. Est-ce que quelqu'un peut me dire Amen? Qualcuno può dirmi amen? Rappelez-vous du figuier. Ricordatevi del fico. Jésus a faim. Gesù aveva fame. Il arrive pour manger. È andato per Le mangiare. figuier n'a pas produit. Il fico non ha prodotto. Jésus a dit on doit le couper. Il Et doit sécher. Gesù ha detto dobbiamo tagliarlo, deve Parce que quand seccare. il n'y a pas de Perché production, quando non c'è tu produzione n'as pas le droit d'occuper cette terre. Tu ne seras pas établi. C'est ça, c'est le même passage. non hai il diritto di occupare la terra. Est-ce que quelqu'un me suit? Qualcuno mi Ce segue. figuier n'a pas produit. Questo fico non ha prodotto. Il devait être séché. Doveva essere seccato. Parce que celui qui ne produit pas, Perché colui che non produce c'est un problème. è un Je voudrais problema. vous raconter aussi une petite histoire. Vorrei raccontarvi una piccola storia. Est-ce que Jésus peut-il sbagliare, faire une erreur dans un miracle? Gesù può sbagliare un miracolo? Je crois non. Penso di no. Alors comment pouvait-il guérir un aveugle et que cet aveugle en premier lieu voit d'abord les hommes comme des arbres? E come mai ha guarito un cieco, ma questo cieco inizialmente vedeva gli uomini come alberi? Parce qu'il disait à cet aveugle, Perché diceva a questo cieco, maintenant tu auras la vue, ora tu avrai la vista, mais tu dois vivre comme un arbre. ma devi vivere
come un Parce que tu albero. dois produire des fruits. Perché devi produrre C'est dei pour ça frutti. qu'il a d'abord vu des hommes comme Per des arbres. questo che ha visto prima gli alberi, prima degli Tu uomini. dois Tu produire. devi produrre. Tu dois Voleva produire. mostrargli che En doveva premier lieu, il a vu les In primo arbres. luogo ha visto degli Après, la alberi. vision céleste va disparaître, il va voir les hommes. Dopo la visione celeste è sparita. D'abord, dans ta vie, il faut que tu sois un arbre. Prima nella tua vita devi essere un albero. Parce que Jésus viendra manger. Perché Gesù verrà a Oh, mais quand il mangiare. viendra manger, Ma quando verrà a il faut qu'il mangiare, trouve un fruit. devi trovare un frutto. Mais quand Jésus vient te rencontrer, Ma quando Gesù viene a dans tes incontrare, prières du soir, nelle tue dans tes prières du serali, matin, nelle tue dans preghiere tes prières de mattinali, midi, nelle tue quel preghiere est le di fruit qu'il pomeriggio, peut manger? qual è il frutto che tu Quel puoi est le mangiare? fruit qu'il peut Qual è manger? il frutto che può mangiare? Alléluia. Alléluia. Jésus quelque part va dire dans la Bible, Gesù da qualche parte dirà nella il Bibbia, dira, dice, ma nourriture, il mio cibo c'est de faire la volonté de Dieu. è di fare la volontà di Dio. Donc quand Jésus vient dans un arbre, Quando Gesù viene in un il albero, cherche, est-ce que tu fais la volonté de cerca di Dieu? dire, ma tu fai la Parce que c'est le volontà di fruit Dio, qu'il veut manger. perché è il frutto che vuole mangiare. Ou bien quand il vient, Oppure quando viene, il trouve ta propre volonté. trova la tua volontà. Jésus Gesù veut trouver le fruit dans l'arbre. vuole trovare il frutto nell'albero. Jésus dit, Gesù sa dice, nourriture c'est de faire, Il suo cibo è c'est quello de di manger. fare, Sa nourriture c'est de faire la volonté de e Dieu. di fare la volontà di Dio. Vous savez, il y a encore une autre histoire. Sapete, c'è ancora un'altra storia. Dans Luc 13, In Luca 13, à partir du 6e verset, dal versetto 6, la Bible dit, la Bibbia il y dice, avait un vigneron qui avait un figuier. c'era un vignuolo che aveva un fico. Jésus va venir. Gesù Il viene dit, je vais manger le fruit. e dice, io voglio mangiare il frutto. Et le gars va lui dire, ça fait 3 ans que ça ne produit rien. Il ragazzo gli dice, è da 3 anni che non produce niente. Jésus, questa qu'est-ce que vigna." Jésus lui répond? E Gesù cosa gli risponde? Coupe cet arbre parce qu'il occupe la place pour rien. Taglia questo albero perché occupa posto per niente. Beaucoup parmi nous sont déjà coupés. Tanti fra di noi sono già Ils occupent la tagliati. place pour rien. Occupano il posto per niente. Donc tu commences maintenant à te tribouler, tu cherches l'incherchable, si je peux Quindi dire. tribuli e cerchi l'incercabile. Et cet homme a dit à Jésus, Quest'uomo ha detto a Gesù, est-ce que tu peux me laisser encore un peu de temps? Je vais mettre du fumier pour que ça puisse quand même donner le fruit. mi puoi lasciare un po' di tempo affinché possa produrre ancora di frutto? C'est ce que Frutto. je suis venu te dire aujourd'hui. È ciò che io sono venuta a dirti Si questo tu es encore en vie, Se tu sei ancora in vita, parce que Dieu veut que tu è récupères. perché Gesù vuole che tu Notre recuperi. retour après le Il déconfinement, nostro ritorno dopo lo sconfinamento, tu dois produire. tu devi produrre. Tu dois Tu produire. devi produrre Tu ne dois plus qualcosa. rester comme avant. Tu non devi più restare Comme ça, come tu prima. seras établi. Così sarai stabilito. Et produis selon tes capacités. Ne te compare à personne. E produci secondo le tue capacità, non ti comparare a Ne nessuno. te compare à personne. Non compararti a nessuno. Dieu te dira que tu es bon et fidèle Dio ti dirà che sei buono e fedele parce que toi-même tu as produit. perché tu hai prodotto. Alléluia, parce que toi-même tu as produit. Perché tu stesso hai prodotto. Je prie Dieu que tu Io prego produises Dio che tu produca. et que le Seigneur t'établisse E che il sur des Signore villes. ti stabilisca su delle Il y a città. des villes que tu dois encore Ci conquérir. sono delle città che devi ancora Il y a conquistare. des villes où tu étais touriste et tu dois devenir résident. Ci sono città in cui eri turista e devi diventare Tu étais residente. seulement touriste dans ton Eri mariage. solo turista nel tuo Tu étais seulement touriste dans la Eri solo santé. turista nella Vous tua savez, on peut être touriste dans la santé. Sapete, si può Chaque essere jour des turista nella médicaments, chaque jour les mal de dos, chaque jour, tu es un touriste. Il Ogni faut que tu giorno sois mal di résident. denti, ogni giorno mal di schiena, eri un turista della tua salute, devi essere residente. Il y a des gens qui sont touristes même dans leur chorale. Ci sono persone che sono turisti anche nella propria C'est un corale. touriste, il ne sait pas Un quelle voix, turista. comment. Non sa che voce fa. Il veut toujours chanter la voix de Deve l'autre, sempre cantare la voce dell'altro. faire la guitare comme l'autre. Suonare la chitarra. C'est un touriste, il n'a pas de È un turista, production. Non ha produzione. Produis-toi toi-même. Produciti da solo. Produis ce que Dieu a mis en toi, que ça Produci ciò sorte. che Dio ha messo in te che possa Cessons d'être uscire. touristes, soyons des résidents. Smettiamo di essere turisti e siamo Anzi, je dirais, residenti. même pas résidents, mais soyez naturalisés. Anzi, non residenti, ma naturalizzati. Citoyens du ciel. Cittadini del cielo. Être établi, c'est être reconnu dans une ville. Essere stabiliti, essere riconosciuti in una Papa, que città. tu sois reconnu dans ton Papà, mariage. che tu possa essere riconosciuto Si nel tuo Dieu t'a matrimonio. laissé après le déconfinement, c'est pour que tu sois reconnu dans la Se cité. Dio ti ha lasciato se Dio Si Dieu t'a laissé après le déconfinement, c'est pour que tu sois reconnu ok. dans la cité. Se Dio ti ha permesso di arrivare allo confinamento perché tu possa produrre nella tua città. Alors cet après-midi, je prie Dieu Questo pomeriggio prego Dio que tu sois celui qui sera établi. che tu possa essere colui che Et stabilisce. l'établissement, ce ne sont pas seulement les E paroles, la stabilità non sono solo le mais
Mais parole. l'établissement, c'est tout simplement la production La personnelle. stabilità è la produzione Qu'est-ce que tu personale. produis avec les dons que Dieu t'a Cosa donnés? produci con i doni che Dio ti ha Est-ce que dato? tu es celui qui a un talent? Se colui che ha un talento, Tu regardes seulement les autres, pourquoi lui il en a 5? guardi solo gli altri perché lui ne ha 5. Tu seras établi même si tu as seulement un seul Sarai talent. stabilito anche se hai un solo talento. Vous savez, tu ne vas pas vivre mieux parce que tu as 10 sociétés. Sapete, non vivrai meglio perché hai 10 società. Dieu ne peut pas te donner de gérer si tu n'as pas de capacité. Dio non può darti, non può permetterti di gestire qualcosa se non hai quelle capacità. Si un de nos frères ou une de nos sœurs est capable de gérer 10 choses, Se uno dei fratelli o sorelle è capace di gestire 10 cose, gloire à Dieu. gloria a Dio. Mais le problème est que toi, tu ne dois pas gérer le 10, gère ce qui est en Ma toi. tu non devi gestire il 10, devi gestire ciò che è in te. Il y a des personnes qui ont la Ci capacité sono persone che hanno la d'être capacità prédicateur, di essere d'être à la chorale, di essere in coro, d'avoir al un coro, instrument qu'ils di avere uno ont, strumento d'être à che l'intercession suonano, di essere et all'intercessione, d'être même diacre encore, di faire la essere salle. ancora diaconi e pulire la Mais sala. tout le monde, non. Ma non tutti. Il y a des sono gens qui portati a doivent questo. seulement être à C'è l'intercession. chi deve solo essere all'intercessione. Produire à l'intercession. Produce Il y a des gens qui all'intercessione. doivent seulement être à la caméra. C'è chi deve Produire. solo filmare. Produci. Toi, tu es tellement à la caméra. Tu sei talmente filmi. Tu veux maintenant être de l'autre côté qu'on te filme aussi, e frère. vuoi fare tutto e vuoi essere filmato. No. Donc, chacun Ognuno a sa mine. Nous allons ha la prier. sua mina. Chacun Pregheremo. a sa mine. Que le Seigneur vous Che bénisse. il Signore vi benedica. Pour le Seigneur, être fidèle, c'est bosser. Per il Signore essere fedeli è lavorare. Être bon, c'est produrre. bosser. Essere buoni On è n'est pas bon par les produrre. paroles, Non siamo buoni mais nous solo sommes tramite bons parce que nous parole, travaillons. ma siamo buoni perché Sois travailleur. lavoriamo. Lavora, Nous devons produci. tous travailler selon nos capacités. Dobbiamo tutti lavorare secondo le nostre capacità. Oh, c'est très important. È molto importante. C'est pour ça que vous voyez souvent les jeunes garçons, Per questo vedete spesso i giovani ragazzi, pour prendre le cœur d'une fille, per conquistare il cuore di una ragazza, ils ont l'habitude de montrer que ce sont des gens qui produisent. hanno l'abitudine di mostrarsi persone produttive. Moi, j'ai une voiture, Io ho una macchina, j'ai l'argent, ho i j'ai la soldi, société. Parce que ho quand la fille va l'elettricità. voir que c'est un gars qui produit, Perché quando la donna vede che un ragazzo produce qualcosa, elle va créer l'établissement dans sa vie. creerà la stabilità nella sua vita. Et pourtant, c'est inutile. Ma è inutile. Parce que quand elle va découvrir que c'est la voiture, c'était la voiture de Babo, Perché quando scoprirà che la macchina era la macchina di papà, ton établissement là va bouger. Hein. quella stabilità si muoverà. Cherche le ngwende de Dieu. Cerca il trono di Dio. C'est là que tu seras un bon È producteur. lì che sarai un buon produttore. Que Dieu vous bénisse. Nous allons Signore vi prier. benedica, pregheremo. Nous allons prier, demander au Seigneur. Chiederemo al Signore. Seigneur, aide-moi à produire. Signore, aiutaci a produrre. Aide-moi que je puisse produire Aiutaci affinché par rapport à la mine que tu m'as donnée. rispetto alla mina Je che ne mi veux hai pas dato. être parmi les 80% qui ne font rien pour l'Église, Non pour voglio toi. essere nel 80% che non fanno niente. Les 80% qui ne font rien pour le royaume. L'80% che non fanno niente. Mais per je il voudrais regno. appartenir aux 20% qui produisent. Ma vorrei far parte E del je prie 20% che produce. Signore, prego Que Dio le Seigneur te donne la che il force. Signore ti dia la Che forza. ti dia proprio la forza di produrre, di fare uscire quello che è dentro di te. Che tu produise avec force et Che tu amour. possa produrre con forza e amore. Et je déclare que ton établissement est proche. E dichiaro che la tua Que stabilità tu sois è vicina. établi. Che tu possa essere stabilito. Dans ces déconfinements, que tu sois In établi. questo sconfinamento che tu possa Que le essere Seigneur te stabilito. bénisse. Nous allons remercier le Signore, ti Seigneur. benedica, ringrazieremo il Si tu Signore. n'as jamais produit jusqu'aujourd'hui, Se non hai mai prodotto je commence fino à adesso, déclarer. inizio a Pendant que nous chantons, je mentre commence à cantiamo, déclarer. Je commence à déclarer inizio a dichiarare l'établissement dans ta la vie. stabilità nella Que tua le vita. Seigneur déclare lui-même de sa propre bouche que tu es un bon et fidèle. Que tu sois fidèle. Pour Dieu, être fidèle, c'est produire. Per Dio essere fedele è produrre. Il dit parce que tu t'es comporté Lui ainsi, dice perché tu ti sei comportato come je tale. t'appelle bon et Io fidèle. ti chiamo buona e fedele. Oh, que Dieu t'appelle bon et fidèle dans les prochains Che Dio jours. ti chiami buono e fedele nei prossimi Et que tu giorni. reçoives ton établissement au E che tu nom de ricevi la tua Jésus-Christ. stabilità nel nome di Gesù Cristo. Dio farà una via dove via non c'è. Dio farà una via, la farà per te. Ciò che Lui ha promesso, Lui lo farà. Ciò che Lui ha
la mine que tu as entre tes la mains mina che hai nelle tue mani puisse produire. possa produrre. Peut-être ça fait beaucoup de temps que tu es là, Forse da tanto tempo che tu sei ne te lì, sens pas établi quelque non part. ti senti stabilito da Il y a des qualche personnes parte. qui ont fait 10 ans, 20 ans Ci dans sono un persone che hanno boulot, fatto 10-20 anni in un lavoro, mais ils ne se sentent pas établis. ma non si sentono Il y a stabiliti. des personnes qui vivent toujours dans l'à peu près. Persone che vivono Tu as sempre nel... besoin d'être établi. Hai bisogno di essere Je stabilito. prie Dieu pour toutes les familles. Prego Dio per tutte le famiglie. Recevez l'établissement venant de Dieu Ricevete la stabilità che viene da et que dans Dio. les prochains jours, E che nei prossimi je giorni dépose cette parole prophétique dans vos vies. metto questa parola profetica nelle vostre vite. Que le Seigneur déclare sur ta Che il vie Signore dichiari sulla vostra vita que tu es bon et che tu fidèle sei buona e au fedele. nom de Nel nome Jésus-Christ. di Gesù Cristo. Que chaque famille, Che ogni famiglia, que ogni famiglia reçoive ce décret du Seigneur. riceva il decreto del Toutes Signore. les familles Tutte le famiglie qui nous suivent, che ci seguono, toutes les familles de tutte le l'Église, famiglie della Chiesa, toutes les familles chrétiennes, tutte le famiglie si cristiane, tu ne produisais pas, se non producessi, pendant la semaine, nous durante allons la settimana, expliquer la production, c'est comment. spiegheremo che cos'è la Que le produzione. Seigneur t'aide, Che il Signore que ti le aiuti, Saint-Esprit t'ouvre che les lo yeux Spirito Santo ti apra gli et occhi qu'il te donne la e force. che ti dia la Au forza. nom de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo nous avons ainsi prié. abbiamo così pregato. Amen. Amen. Ah, nous remercions le Amen. Seigneur. Ringraziamo il Que le Signore. Seigneur te bénisse pour ce Seigneur- moment merveilleux que nous avons passé ensemble. Che il Signore ti benedica per il momento meraviglioso che abbiamo passato Produis insieme. quelque chose Produci par rapport qualcosa à ce que tu as. rispetto a ciò che La hai. production de Dieu n'a pas besoin d'aller acheter une marchandise. La produzione di Dio non hai bisogno di andare a comprare della Tu as ça merce. au-dedans de toi. Ce l'hai in te. Vous savez, moi, à cause des problèmes, j'avais passé un temps où j'avais décidé de ne plus faire du bien aux gens. Sapete, io a causa di tanti problemi avevo deciso di non fare più del bene a nessuno. Mais je ne me suis pas rendu compte que je continue toujours. Ma non mi sono reso conto che non mi ero reso Parce conto qu'en che fait, c'est continuavo quelque, lo chose, c'est stesso. quelque chose que tu as en toi qui dois produire. Perché in realtà era qualcosa in me che Alleluia. senza rendermi conto. Alleluia. Tu me comprends, Maman Lina? Mi Il capisci, faut Maman produire. Lina? Pasteur Jomerico, il faut produire. Pastore Giomerico, bisogna Là, produrre. ça, ce sont mes amis. Questi Donc, sono i miei amici. les gens qui savent que ça signifie Le produire. persone che sanno Che cosa Dio vi significa benisse. produrre, che Dio vi benedica. Et par rapport au décret Rispetto al decreto legge, de l'État, nous allons Dello reprendre Stato. nos activités à partir de demain. riprenderemo le nostre attività da domani 18 Avec maggio. toutes les lois tout autour, dont nous devons reprendre, désinfecter notre salle. Il y a Con beaucoup tutte de le choses à leggi. faire. Si seguono però alla ripresa dell'attività seguono le leggi, quindi dovremo disinfettare e seguire le leggi. Nous sommes en train de nous préparer comment Ci nous stiamo allons faire. preparando per come fare Et là, nous allons expliquer aussi dans chaque groupe de l'Église e spiegheremo in ogni dipartimento della les Chiesa besoins que nous avons pour pouvoir reprendre bien nos activités. Si Dieu nous aide, Dieu aide toujours. Si Dieu le permet, je pourrais dire, nous pouvons recommencer déjà le dimanche prochain. se Dio lo permette potremo forse iniziare la settimana Sinon, prossima. pendant la semaine, nous allons parler avec les pasteurs, les diacres pour voir comment nous allons nous engager et respecter la loi et recommencer nos cultes en sécurité. Durante la settimana ci metteremo d'accordo con i diaconi e gli altri pastori per vedere come organizzarci rispettando la legge, i limiti, disinfettando. Je sais qu'à l'église, vous êtes prêts pour donner, So che in chiesa siete pronti per dare, vous aimez donner, amate dare, donc nous allons tous donner comme d'habitude quindi tutti ritorneremo a dare come da pour que nous puissions, sinon c'est difficile faire tout, il faut appeler une société. Pour désinfecter, il faut faire beaucoup de choses, Perché- mais je sais qu'avec le cœur que vous avez, nous allons tous faire quelque Perché chose. per Que Dieu vous bénisse disinfettare déjà. e fare tante cose dobbiamo chiamare una società che lo faccia, quindi dobbiamo fare tante cose, però che Dio vi benedica, so che voi lo farete. Donc si vous voulez nous suivre, Se volete seguirci, nous sommes sur YouTube, siamo sulla pagina canale YouTube La Potenza de la Parola Ministry. La Potenza della Parola Ministry. Donc abonnez-vous, vous aurez toujours votre petite sonnerie qui vous informera que nous avons publié quelque chose. Abbonatevi e schiacciate notifica così ogni volta che pubblichiamo un video vi arriva la notifica. Que Dieu vous bénisse, merci à la régie, merci Che à Dio tout vi le monde. benedica, grazie alla regia, grazie a tutti. Amen.